gotona tam kana ke sai kinalo Orokai tini kuaisumoni wo ano ete khayan bagai kaisa mafia dol koni na bidan soba palijak tongoni mafia don bundaro ano potanan bagai na sumajak hingga ang line gari bai laki di line gari bai Kolombai ka tauke buksong tini ang norong ni Dipok Entertainment YouTube channel tauke buksong tini hai belai nangkuk tomani kok romong thantu pheka tauke buksong mia ni simi norok kaisa video nuk khana belai no urnang lajak tahuk bisujit no bunani bagai ba buthana ni bagoi chaitolan tongkha sabo buthanan naikha tei bini logi kaisa news cover khainai hozlai tv hinoi akok umashankar debrmano buthanan ni hinoi chaitokha lekamla chiri paikha abo kok toma belai khaino viral lungui tongo tabok sin tirprao yasi surka simnani tipramo thani minister ni service getuno abono toino sanai taute buksong ajaga tamo majra tong kubui tamo ang je saimamani moteno non thani sanai takpe tai buksong norogo bidoni puilan sim paithak jura kisa khalok di saimana nangai sini tirprabong khatabo tiprasani bisingo tiprasano hingsa belai kubang nasik malaya bini sei bode te kisa kotoro kaimanno te kisa kaham phunugoi angde kawi manno sak bai sak sini hingsa khailayo kintu dofa komori tomani abo nailaya obo belai khainu gurutopurno kok norok halogoi naina bagai chaitok di belai wo wana ma singsa khabu khairnai je umashankar mani tako khozlai tv ni onar ba bo channel ni kaisa editor mau malik ni khnawo saimia bini uddishyo tamo botamno phunungna nai tiprasabai tiprasano tamo sawi hamya khae nai tamni kunu kokrok tuide bojana nai kha abrok to ang olonor no saikhna nai sasugui maisuya ko teban thani kok to ma sopai ang no clear khairi nai update dok phai tongo je ajaga o koksil chamangai politics party eje tipra mothani bisigutu sanno abo bo to direct statement difekanor no khana media ni busango meya ko sawo je মন্ত্রী বিশ্বগত দেবরমণি নগানাও কাইসা সামুখেলান তুই আপনা জলে জায়গায় বন বুখনা আরকিনি সামানির আপনি কোনো করেই আমতে বুনান তগনানি জলে মুং তিপ্রাসা জলে মুং চিনি কোনো নাহার মুং করেই ডক্টর বিশ্বজিৎ সামুং কাহামনো খাইতং bo angbai kaham relation tong bini bobai malaikai ang lamara go koksaw ani nago khayo even bini bufayung binod to thanai bidan sabha 2023 bo angbai contestant unkhano bo singnao second position thangsing manjalia binod bo angbai continue miya bo koksaw jeta kuito binod bai ang kaham kain koksai tong miya bo jehetu sing tripura house tebo bjp tripura motha bai direct statement difekanor no khana media ni busango belekeno dr biswajit debrma bonobo hamjago logini borok bjp ni candidate rinai bini bufayung no bo belekeno arani no hisao maya nango hamjalai tongo kuno dusman groi hini saja kai a jagao yasi sunmani khai belai chalia khaidi nung dofani bagai kaham khaidi kento politics game thunani ta naitho ang sabni uddishyo site onoro buwan sukdi politics game ta thungdo tiprasani bagai kaham khaimangai khailedi aro oksil chamani khai je lamo sori hamya doctor phungnani bagoi gari thangtani lama kobai thangmayano alui 2000 gari bai gcb naharui lulai thani news cover khaika hozlai tv ni channel owner kai ajagao boroni yasi susmani karon khai ane oroni mla ni bumung hamya khlayu dr biswajit okhai borno maya ganang bo mane loginu o ha kowai no muthubiri peka obo hini kaisa koktuma kalai tonglai kha tabuk obonono bujuk nani chaitona namu belai khai sabo kaham sabo hamia ang agi bu sawu taute buksong kisa joranadi sini hozlai tv ta huk de kaham sini ta huk dr biswajit debrma de kaham abo kaham serai nai te kisa jorana singdi orno chubamani belai no kaham suba oi to kaham no jaga bazar sramui di jaga buino auto bago abo belai kaham khaidi kento a bisingo politics ni digi bahana ni bagoi sak bai sak no walai rioi buini bosong ni dagar mumbai phunugoi kosugo kana ni bagoi chai to khai bubagar ni mung no hamya khaina ni bagoi chai to khai tiprasana debate khayoi politics smiles nana ni bagoi jiren chai to khai obo belai sini tiprasa ni bising tiprasa horsung lainai abo kaisa kubui norok saimanna rigi phekai sini hozlai tv ni onar bo candidate bu busa jage disibo MDC ni akai bo direct CPM ni bosong ni borok bini biodata jotono tongo akai bo judino kaham phunung makai kaham phunuk to dofani bagoi jati ni bagoi kento rajniti thungna ni bagoi
channel logo ta ang khortu abo ang bono koinai anung channel logo ti prasano wala riwoi wan juni dagi mumbai kentu obo hai tang ja tho ang abun chanai sini Dr. Biswajit charno bu sanai nung hospital khuluguri di school khuluguri di college khuluguri di bazar khuluguri di kaham khaidi lai kaham kok kentu bubagarani bumung no hamia khana ni ta nai di ti prasano tola khiklaina ni bumung ta khaidi koyek jana no support mannai thik no nung je borono subai tongo ba je borono logiri tongo kentu aithago belai nu sak ni bisingo sak nu ti prasa abo dusman nung thangnai obuno koi mung tongai taukte busong sung nugui tongo banga borok yang angle toi kotorokom kok sapayu kotorokom kahamungo kaham kai phunugo kentu paithago 0-0 nugo sung nukhana bukhuk patal kuina jamati abo busuk huinai Fire Brigade Biswajit Debarma Janpuro Norok Saiman na ayang आंदोलन खाई टमानी ओ छुट्टी नाई नगो फाइटानी तगै बुथारमानी बुइनि बसंरक आजागार तुइबो केस रक खायै गोबां बुमुं नाखा एनआरसी केस रक नै रां रक थुमै अनेक नाखा किन्तु पाइथागो तामो ति प्रसारन बोबा हेके क्लांखा साक बाय साक वाला रेखा टकला रेखा बुबागारना हाइमेसाका ओबो हाइ बुबागारनो हाइमेसाका माननो सारा तिरपुरानि ति प्रसारन हाइमेसामान क्लायो आबो काइसा मुइतनारदि केबु बरदास खाइमेया बुबागारनो हाइमेसाकाय बुबागारां खा तिरपुरानि आइकन सिनिमुं तामखाय bubagarani bising tuisi sung o tirprahani ti prasa bukung barahani sinijago nung ti prasa de hintongka jonojati de hintongka adibasi de hintongka jesa panu fardi tuipra hini pan fardi jesa panu borok dopa hini pan fardi jesa panu fardi kobong borok sini borok aro bu debate nglai tongo tuipra de kubui tirpra de kubui ti prasa de kubui bobo sini jat chini mung tirprani inoi kubangma borok ano sungu norok jesa panu je musung tu hinlai tongradi kentu tofanu bukung bara no sokumana ni bagoi buini चुकली बाई टानाय लाइथु आबोसे आंनर न कोइना नि फायु बेलाय चायाक्लायु जरा मारि लाइनाय जरा मा नासिनाय ते किसिसा तामखाय बुबागारा नि लगी मासा मांगनि चाया खाय तंफानु बुबागारा चाइतो गय तंगु बतो कग्रिखा एको एकदिन नि बिसिंनि लामा रुतुमनाय हिनै जे सापानो कायसा माननाय बुबागारा तो नायु गेटा टिप्रालेन आइपेपि नायु टिप्रालेन ते ताउ बीजेपी बरनो 125 Rina hini go sijak direct funding rina hini borok nije si go sijak nini kubangma agreement je bubagarani ekot khaimani aja go to jotono borok ni je BJP ni musung tinu khairibu hagi tini tam ni bagari yang tong abo sabuni chal abo hairono ma bujine taukte buksong chal sini tirpurani no tabuk je kotol level minister level asugi tongnai rok borok nu yang tongo antai abo phunni borok buini bosong abono si sungwan sanang nai borok bai bai ke fight khaina nang uskango arok kusak kupur kormo hini tongya oi sara tirpurasi hortal ma khainai sini ti prasani man thaino ti prasabai khela mela khai tongmani je ti prasano thungui tongmani abono stop ma khainai ayakai nungaro politics mileage nana ni bagoi no hamia bono hamia ni walai tongani joraya abono ang koina ni thangu jot to ti prasarno kebono tasil di sabo bukha uma sankorno aboni todonto ngai ni sajak bisgeto kina todonto ngai 2 koটি tongmanu nini BJP o tongu tipra mothao bu tong PMO bu tongu jot to wonu tongu abo silchai lab kuroi je hamia bosas timan to angabon koinai haikai bui bumanu tamni bagoi je sapano borong nasli laiman tongu ba bini agini personal matter phan tui bulai ma khana abo hairok mui manu ento aja gobo sara tirpra sara tuyoi mela khaya tai abo chini bagoi chalai chayang nai abone sang bujonan phai taute busong please norok bujinan chai to di bone ke hamia ta sadi sini Dr. Biswajit ni bufayong jagi candidate busapuru MLA ni simnao 1 number simnao কিন্তু আজ আগত বুবাগানো অনেক এটেক খাইকা অনেক খো খামিয়া বে কক সাকা ওহাই জাতে তাংথু বুবাগানো কে বুসজ্য খাইমিয়া ভু খামিয়া বে এটেক খাইয়াকাই নং যে সাপানো ওয়ানজিনি ফান নাই তংদি হর সুঙ্গি থাঙ্গাই তিরপ্রাও bo wanjini fan by bubagarano attack khainani phai sini tiprasan bising khainai garthu obono sanai laso ang rok bo महापुरुष नि फान बाय बुबागारनो अटैक खाइमान नाय खाइबायदि आबोले आं सह्य खाइमाया एबो बुबागारनो अटैक खाइनानि बागै ता नायदि आइकै सारा तिरप्रा हर सुंनाय आबो का हामकाय नरक साइमानना सुदु आं सिमिया सारा विश्वनि बरक बुसानाय सारा विश्वनि कक पिरजांनाय अबो आबोनि परे नरक नुगनाय कुबुइ तामो ताताल बायखाय बुइनि चुक्लि बाय दफानो अरे परे खानानि ता नायदि दफा बेलायखाय कमरि टंगु अ दफानो बायखाय yok sama manno si wansuk di bohok tol lainani hamchalainani bagoi sak by sak khaimya salaiman abo muthak dihini si angti norno sanan phayo hakeno rogo bidona je mansak share khadi angke bono haimya sanani bagoi phaya tamukai kubuyo tongoi samung khaidi kubui bai khai hamjak di borongno bukha bai hamjak di sak by sak wala yoi kaisana hamjamung riwoi te kaisana haimyau khiklaiman abo chini bagoi chaya hakeno kaham tongni susto tongni tini bagoi jot tonon hain hai khulum pika